begréissen Iech dann hei aus dem CIPA vun Nidderaanwen. Den CIPA vun Nidderaanwen huet 1998 seng Dieren opgemaach. Et sinn 148 Zëmmer an do si 6 Gemengen, déi sech hei dru bedeelegt hunn. Dat ass d'Gemeng Walfer mat 26 Zëmmer, et ass d'Gemeng Sandweiler mat 6 Zëmmer, d'Gemeng Contern mat 9, d'Gemeng Schëtter mat 11, d'Gemeng Betzder mat 5, An d'Gemeng Nidderaanwen mat 91 Zëmmer. Fir d'éischt gouf den hei den CIPA vun engem Hospice civil geréiert. Vun 2001 bis 2013 war et Servior a vum éischte Januar 2013 un ass et Sodexo, déi hei d'Gestioun vum Haus iwwerholl hunn. Et ass dës Kéier dat zweet Generatiounsfest, wat hei organiséiert gëtt. Dat ass geduecht, fir datt déi Leit, déi hei wunnen, datt déi sech net solle eleng fillen, datt si och vun deene Leit, déi hei wunnen, déi an och an d'Nopeschgemenge wunnen, déi hei bedeelegt sinn, wou se kënnen zesumme mat deene Leit feieren. Dat ass am Fong de Sënn dervun. Si gëtt also organiséiert, dat Generatiounsfest, vun dem Heemrot. wou den President den Här Eicher ass, a säit zwee Joer hu mer eng Amicale Routscheed, däre Presidentin d'Madame Reiter ass, déi Iech haut de Mëtteg och wahrscheinlech wäert nach e bëssche méi iwwer dat Fest hei erzielen. Och den Direkter, den Här Reding, wäert och e puer Wuert un Iech riichten, wat hei alles an deem CIPA mat de Leit gemeet gëtt. Merci. Mäin Numm ass Eicher Roger, ech si momentan hei President vum Heemrot. Den Heemrot, dat ass esou en Dénge vun 9 Leit. Mir bekëmmeren eis ëm d'Pensionnaires, wann déi eng Reklamatioun hunn, da komme se bei eis an da soen se eis dat. An mir hunn dann all Woch eng Dénge mam Direkter, eng Versammlung mam Direkter an da soe mer him dat alles. Wat mir an der ganzer Woch sou abgeschriwwen hunn an héieren hunn, wat d'Leit net an der Rei ass, dat ass dat eenzegt, wat ech hei maachen. An ech si frou, datt ech hei sinn, schonn 10 Joer. Da soen ech schéine Bonjour a Merci, datt Der komm sidd, Fotograf. An et ass eng Freed, wann ech elei niewent eisem Här Direkter, dem Här Reding, stoe kann an och Iech ze begréissen, d'Leit alleguerten, déi bäi is komm sinn, d'Hueschtetter Musek an is Frënn vu Beetebuerg, wou ech derno mat hinnen zesummen eesse ginn. An 't ass eng gutt Organisatioun, Leit, 't ass gëschter vill Aarbecht gemat ginn. Mat déiwem Respekt hu mer dat verfollegt. An d'Freed is elo, wann d'Leit heihinner bäi is kommen, vu ronn a ronderëm. An da wënschen ech elo nach eng schéin, schéinen Dag fir d'Leit alleguer. Mäin Numm ass Jacqueline Reiter, ech sinn d'Presidentin vun der Amicale Routscheed. Säit engem Joer besti mir, an et ass dat zweet Generatiounsfest, wat mir hei zesumme mam CIPA Gréngewald organiséieren. Eise Comité besteet aus 9 Leit, 8 Dammen an een Här. Wéinst der Égalité des chances, wëll ech da mol enker soen. Et ass awer witzeg gemengt. Mir sinn do am Fong fir och d'Leit ze begleeden op Ausflich, wann net genuch Personal ka matgoen. Mir hunn elo de ganze Matbewunner Blummen op hir Balcone geschenkt. A mir sinn och do fir sämtlech Fester, déi den CIPA organiséiert, fir hinnen ënner d'Äerm ze gräifen. Mir si frou, dëst Joer op eiser zweeter Editioun vum Generatiounsfest erëm esou vill Leit kënnen ze empfänken. Mir sinn och frou, dass d'Sonn elo e bësse matspillt, well de Moien huet et hei mat Eemere geschott an ech mengen, do hate mer awer e bësse gutt Relatiounen, dass et awer elo nach geklappt huet an dass d'Sonn schéint. Eist Generatiounsfest, fir e bëssen dat ze erklären, et sinn der vill, déi hu Summerfester, Hierschtfester, mir hunn en Generatiounsfest, well mir wëllen am Fong all d'Generatiounen zesummebréngen. Mir wëllen eis Bewunner, déi hei am Haus mat engem Duerchschnëttsalter vu 86 Joer do sinn, hir Famillen, awer och hir Enkelen an hir Urenkelen hei empfänken. Dofir hu mer och Animatiounen, ob dat elo ufänkt mam klengen Zichelchen, wou mer herno duerch d'Gemeng fueren. Mir hunn awer Saache fir d'Kanner. Spillfester, mir hu kleng Kaartrennen a ganz vill Saachen natierlech och fir Iessen an ze drénken, fir am Fong geholl all d'Generatiounen heihinner ze bréngen an och hinnen e bëssen déi Angscht ze huelen vum CIPA, vum Altersheim. Et ass oft esou, datt da gesot gëtt, jo do wëll ech net onbedéngt hin, dat ass net esou dat, ech hunn Angscht, wéi ass dat doten, dat ass eng Institutioun. Mir wëlle weisen, datt e CIPA am Fong geholl eppes, eppes ganz Flottes ass, wou ganz vill Leit zesummekommen a wou ee kann e ganz, ganz schéine Liewensowend verbréngen a wou mir ons och ganz vill Méi ginn, de Leit ëmmer ze verwinnen. Voilà, dat ass eis zweet Editioun an ech wär frou, wa mer dëst Joer an och d'nächst Joer erëm kënnte vill Leit bei ons hei kënnten empfänken. Schéinen Dag. Wëllkomm hei um Generatiounsfest vum CIPA Gréngewald an der Gemeng Nidderaanwen. Dat hei ass schonn dat zweet Joer, wou elo e Generatiounsfest stattfënnt, well no der Reprise u sech vun engem neien Exploitant elo och schonn zwee Joer hier sinn. An et géing een net mengen, well et geet immens séier. A wann ee elo kuckt, dann huet een effektiv hei schonn dat zweet Fest, e Generatiounsfest, wou et also drëm geet, dass déi verschidde Generatiounen openaner kommen an net just e Fest gemaach gëtt fir eeler Leit vun engem Centre intégré, mee wou et wierklech drëm geet, dat Haus oppen ze maache fir jiddwereen aus der Gemeng oder och net, fir Jonk a fir manner Jonk, a fir sech hei ze amuséieren. Jo, mäin Numm ass Ruppert an aus Hobby maachen ech Kaarten. Ech hunn domadder ugefaangen, wéi ech eng nei Nier zu Nanzeg kritt hunn. Dat sinn ewell en etlech Joren a vun dunn hunn ech mat deem Hobby ugefaangen, well ech net esou vill Plaz hat an dat mécht mer deermoosse Freed, well ech och frou si mat den Déieren an ech gi fir Nierekranker An och fir d'Amicale hei, a déi sinn 3 Euro d'Kaart, sinn all fir e gudden Zweck. D'Multikultifest hei an der Gemeng Nidderaanwen gëtt all zwee Joer organisiert vun eiser Commission d'intégration, wou d'Madame Marie-Antoinette Paquet Presidentin ass. An ech soen hinne villmools Merci fir déi flott Organisatioun, déi si hei op d'Bee bruecht hunn. Mir hunn an der Gemeng Nidderaanwen de Moment 5.925 Awunner, dovu sinn 82 verschidden Nationalitéiten. Ech mengen, duerfir ass et och wichtig, datt mer kucken, datt eis Net-Lëtzebuerger sech ganz gutt an eis Gesellschaft hei an der Gemeng, an där flotter Gemeng, déi mer hunn, integréieren. Ech wënschen dem Multikultifest vun haut vill Succès an Dir wäert elo nach e puer Noredner héieren iwwert méi Detailer vum Multikultifest. Léif Frënn, haut stinn zwee Haaptthemen am Virdergronn, engersäits d'Multikulturalitéit an anerersäits d'Integratioun, souzesoen also d'Integratioun duerch Kultur. Als Scoutschef erënneren ech mech u Situatiounen, wou jonk Kanner zesumme gespillt hunn. Deen een huet just Lëtzebuergesch geschwat an deen anere just Englesch. An awer hu se sech perfekt verstanen, ouni matenaner ze schwätzen. Wäit iwwer d'Sproochebarrièren eraus ass et also ganz einfach méiglech, sech géigesäiteg ze verstoen. Ech wëll op dëser Plaz awer och profitéieren, fir all deene Leit Merci ze soen, déi dëst Fest mat organiséiert hunn. Dëst ass virun allem d'Integratiounskommissoun mat hirer Presidentin, dem Marie-Antoinette, an dem Gerlinde als Vizepresidentin, dem Diane als Sekretärin an all de Membere vun der Kommissioun, déi duerno nach virgestallt ginn. Merci där ganzer Kommissioun, datt Dir dës flott Initiativ och dëst Joer erëm organiséiert hutt. Zu gudder Lescht wëll ech awer Iech alleguerten villmols Merci soen. Nodeems d'Marie-Antoinette nach e puer Wuert un Iech riicht, wäerte mer als Gemeng op e Patt invitéieren. E Patt als Startzeeche fir e wonnerschéinen Dag, e kulturellen Dag am Zeeche vun der Integratioun. Chers amis, permettez-moi de vous accueillir au nom de la Commission d'intégration de la commune de Niederanven ici présente. Léif Frënn, den offizielle Programm huet e puer Ännerungen. Ëm 11 Auer ass eng Show de danse Salsa cubaine an ëm 14 Auer ongeféier ass d'Groupe de danse Ninsinia. Da wéi gesot d'Renata Linhof, déi bescht bekannt ass an eis all Kéiesch nach wierklech déi Freed gemaach huet, dass se eng Oeuvre d'art hei schafft, déi mir och ëmmer op der Gemeng iergendwou stoen hunn als ee Souvenir un ëmmer dat Multikultifest vun deem Joer. Si mécht dëst Joer e Stull mat Ärer Mataarbecht, déi mathëllefen deen ze kreéieren. Am Numm vun der Integratiounskommissioun soen ech Iech alleguerten enke en décken, décke Merci fir déi ganz vill Aarbecht, déi Der all déi Deeg scho gemaach hutt, déi Der haut maacht, wou Der och Äre Sonndeg hiergitt, fir eis zesummen e ganz schéinen Dag ze maachen, dee mir och wéi ëmmer a gudder Erënnerung wäerten halen. An enke all deenen, déi matgeschafft hunn, vun der Gemeng, vun der Associatioun, vun der Kommissioun, E ganz, ganz décke Merci am Numm vun eiser Kommissioun bestellt. Soen ech Merci. Am Numm vu Matenee fir Kanner soen Iech Merci, dass mir dëst Joer ausgesicht si fir den Don ze kréien fir eist Hëllefswierk. Ween ass Matenee fir Kanner? Matenee vu Kanner ass eng gutt Handvoll Leit, déi eng Patenschaft bei Plan International hätten, hate fir e Kand an der drëtter Welt ze ënnerstëtzen. Dofir vu menger Säit aus a vun eisem Veräin aus eng Kéier e grouse Merci un d'Gemeng. Ech soe Merci. Ech. Ech mengen, mir si jo elo am Gaang gutt z'iessen an ze drénken an d'Ambiance ass gutt. An fir dat nach e bësselchen an eisem internationale Folklor weiderzefueren, hu mer elo d'Danse écossaise mat de Scottish Country Dance Center mam Mister Drummond. A mir hoffen, Dir hutt vill Spaass. Moien, ech sinn de Fränk Zeimet, President vun der AOTDL, dat sinn d'Organisateure vum Skoda Tour de Luxembourg. An nieft dem Skoda Tour fuere mer nach zwou aner Coursse fir d'Jugend, dat ass de Grand Prix Petten an dann hei de Critérium Européen. des Jeunes. Wéi gesot, domatter wëlle mer ënnerstëtzen, dass jonk Lëtzebuerger sech kënnen op internationaler, mat enger internationaler Equipe moossen an dass dat hei zu Lëtzebuerg stattfënnt. Dat ass wichteg, fir dass mer an Zukunft och erëm Coureure kréien, déi eng Kéier kënnen Profi ginn an dovunner lieft dann erëm de Skoda Tour de Luxembourg. Mir fueren de Critérium européen des jeunes an 3 Etappen. Gëscht ware mer zu Alzeng, dat war schonn net einfach, wou dann de Sirener e puer Mol eropgaang ass. Haut si mer hei an der Gemeng Nidderaanwen. Mir si frou, dass mer kënnen hei sinn a mir hunn hei direkt eng oppen Dier fonnt, wéi mer e bësse Schwierigkeeten hate fir nach en Départ an eng Arrivée ze fannen. Do si mer direkt hei vun der Gemeng gutt accueilléiert ginn. An dat hei prêtéiert sech wonnerbar fir eng schwéier Course ze maachen, well mer op déi al Gare erop e puer mol dee Stouss do fueren. Haut ass et 9 mol, do ka jiddweree sech ausmolen, wat dat bedeit. An da kréie mer och de Peloton schéin ausenee gezunn an do wäert dann och dee Stäerksten haut wannen. An enger Course ass dat esou, datt een och muss Schwieregkeeten drabauen, fir wierklech ze gesinn, ween dee Stäerksten ass. Den Här Raymond Weydert, Buergermeeschter vun der Gemeng Nidderaanwen, huet den Depart ginn. Beim éischten Tour war de Peloton nach relativ no beienaner, mee dat sollt sech awer séier änneren. Deen méi grouss ass, hanner de Leader, den Dennis van der Horst op der véierter Plaz. Dann de Schwäiz, den dänesche Champion ass vir derbäi. Och de Michel Ries op der fënnefter Plaz. Dann de Frédéric Einhaus och ganz gutt placéiert. Hei gesi mer och elo den Tristan Parrotta an dem wäissen Trikot als beschten Jugendfuerer. Dann och den Noah Pries, deen elo hei duerch d'Kéier fiert, deen och nach an deem éischte Grupp hei mat dran ass. Hei ass de Wee vu Sennengerbierg erof op Rammeldang duerch de Bësch, wou relativ schnell gefuer ginn ass a wou een och schonn hei nom fënneften Tour gesait wéi de Peloton ausenaner gezunn ass. Voilà, ech menge mir sinn hei Kriterium fir déi jonk Coureuren bis 16 Joer, déi hei déi eng Streck absolvéieren, déi, géif ech soen, déi et an sech huet. Ech mengen Nidderaanwen ass eng sportlech Gemeng an och duerch de Vëlossport e bësse geprägt, well mir grouss Coureuren haten hei an och nach ëmmer hunn. Ech mengen dee leschten, deen bekannt war, dat war de Kim Kirchen, virdrun hate mer de Jängi Kirchen, mir haten den Igel Nico, dat alleguerten déi Champion de Luxembourg waren, och an hirer Kategorien déi Zäit. An hei ass och fir déi jonk Kärelen, fir ze beweisen, datt se staark sinn. Ech mengen, hei fuere se zweemol, eng Kéier hei den Hueschtete Bierg erop an dann eng Kéier de Binnewee erop. Dono geet et eng relativ Streck, liicht Streck, wou et de Bierg of geet. Mee fir deen Tour hei néngmol ze fueren, ass vill verlaangt an hei wënnt tatsächlech dee Stäerkste, géif ech soen. An all Respekt, mir si frou als Gemeng esou de Vëlosport ze ënnerstëtzen a mir hoffen dat nächst Joer nach eng Kéier kënnen op deem nämmlechten Niveau ze maachen. Rasmus Pedersen, deen ganz kloer hei wënnt virum de Frédéric Einhaus. De Rasmus Pedersen hei Vainqueur virum Frédéric Einhaus, den neie Leader gëtt, den neie Leader vum Kriterium, de Frédéric Einhaus als zweeten. Rasmus Pedersen, deen am Biergpräis. do mat 20 Punkten un der Spëtzt ass, awer de Frédéric Einhaus, deen am Biergpräis den Zweeten ass, hien kritt de Leader-Trikot ugedoen. Also hu mer schonn zweek Trikoten, déi mer wëssen, wéi se ugedoe ginn haut. De Schwäizer Fuerer, de Marc Hirschi aus der Schwäizer Nationalekipp op der drëtter Plaz. An da waarde mer grouss Ecarten elo an dem leschten Tour nach. Ganz gutt drëtte Plaz vum Marc Hirschi. Deen normalerweis wäert dann de Punkten-Trikot kréien, deen och gëschter vir mat derbäi war. An da kréie mer d'Arrivée hei op der véierter Plaz, de fënneft Plaz de Michel Ries. Oh, dat gëtt ganz knapp, mee et geet duer, et geet duer fir de Michel Ries als Fënneften hei. An dann hannendrun direkt vun der belscher Nationalequipe an dann Denis van der Horst op der aachter Plaz. An dann och ganz gutt de Ken Conter, Ken Conter an dann och de Jakob Ekholm, deen ukënnt. Do ganz gutt placéiert och de Michel van Hauwermeiren. Also wierklech eng super, super Leeschtung hei vun de Konkurrenten alleguer. Bravo fir de Schwäizer Fuerer, dem Stefan Bissecker, deen Problemer huet hei mat Krämp, awer hei erukomm ass. An dann eng weider Arrivée, et ass dat de Fabian Bremer. Rappeléiere mer, dass de Rasmus Pedersen gewonnen huet an de Fredrik Einhaus op der zweeter Plaz den neie Leader ass. De Rasmus Pedersen, hie gëtt den neie Leader am Biergpräis an den Einhaus Leader an dem Kriterium an de Marc Hirschi am Punkteklassement kritt hien de Maillot. A bei de Jeunes kënnt et eventuell de Ken Conter ginn, dat musse mer herno kucken. Déi ganz Course, déi hat 62,3 Kilometer an et ass ze bemierken, datt de Rasmus Petersen se mat enger Moyenne vu 34,87 Kilometer pro Stonn gefuer ass. Jo, erëm eng kleng, jo, erëm eng kleng flott Arrivée hei op deem flotte Circuit, dee fir d'éischt gefuer ginn ass ronderëm Ueweraanwen, Nidderaanwen, mat engem dänesche Fuerer, dem Rasmus Petersen, dee gewonnen huet, ganz kloer. An och op der zweeter Plaz e Jong, deen d'lescht Joer schonn net schlecht derbäi war, de Frédéric Einhaus, deen elo den neie Leader ass. An dann och, wat bemierkenswäert ass, op der fënnefter Plaz de Lëtzebuerger Champion, de Michel Ries. An och bei de Mailloten, wéi ee gesinn huet, an dem wäissen Trikot, nodeems gëschter den Tristan Parrotta den Maillot hat, huet haut de Ken Conter et konnten undoen. An am Punkteklassement ass e Schwäizer vir. Also et war wierklech eng ganz, ganz schwéier Etapp, mee awer d'Konkurrenten, déi vir sinn, dat sinn déi, déi mer an den nächste Joren och wäerte vir ëmmer gesinn.